Nay, may buntag, aha kapadong. Naglibreng sakay ko. Ha? Civic Center. O dali, nag-pre-rides ko. Kita na kanako, wala pa. Kita na. Taganti kay sticker oh. Kita na kanako. Hindi na ko parang like free ride para Free rides. Na. Padong ko nga tonta sa ato ikonti ka. Magirnet lang ta ha. Kay sige say mo gamit sa hatod kay kanato. matod gyud punti ka. Sigasa. Ano kay pili nay. Salot kay basa imong buhok. Para kung sticker, pwede na may papilit sa. Pwede ragapon. Sa tumbler, pwede ragapon sa tumbler. Papilit raman na bisigasa. Kaya ito itaod. Ato itaod na ya. Tagasa man ka, taga diri ka? Oo. Unsa ning na diri? Tay no? Suba pa ni tay labang sa kuan. Suba. Lapu-lapu. Suba lapu-lapu. Aplan. Aplan suba no? Sige sakay. Asa? Dili mo, matod na ko kung pili. Asa? May kita na kanako. Ay, salamat nam, salamat. Magkaksa Civic Center. Mag-meeting mo. Co-op ninyo. May kay libre ba? Lumad ka taga diha? Suba lapu-lapu, aplan. Sa may apelido nimo nay? Goiser. Goiser no? Shout out sa mga Goiser family no? Sa Aplan, Suba, Lapu-Lapu. Asa man ang lumad ng Goiser nga mga apelido ha? Taga-Bohol na. Ubay. So, Goiser family no. Shout out sa mga Goiser family sa Ubay, Bohol, mga lumad diha sa Ubay, Bohol. Shout out nyo diha. Asa man yung uban na ron ay? Wala na. Pag pandemic ra. Basta may pangalan mo na eh. Alma Goiser. Shout out ni Ma'am Alma Goiser no. Sa Tagada Aplan Danao. Shout out ni nanay. Kaya lang si nanay makasave gamay. Salamat gano'n ya. Ako itang-tang be. Salamat na ya. Palig lang ko labay ana. Salamat na ya. Salamat. Just keep on dreaming. One day you'll see. You can wish for the world. Shout out sa tabi. Pa-shout out Moon Tiger. Pa-shout out Dol San Antonio, Ginsay, Danau City. Shout out William Pudot. Shout out Dol. Shout out Rebecca Kasuna. Pa-shout out Boss Idol Rebecca Entero Kasuna from Kagat Lamak, Danau City. Shout out Gina Cornico. Shout out Cornico family from Baybay City. Shout out Moon Tiger. Pa-shout out Dol San Antonio, Ginsay, Danau City. Shout out Agustin Jason Saing. Pa-shout out Pre Idol Jason Saing. Out dia. Shout out Marcelo Bayawa. Shout out Dol from Tuburan Sur, Danau City. God bless. Sumara to no. Sa tanang nagpa-shout out no. Amping mo and God bless.